A dyma chi ganlyniadau'r cwis hwyl o fis Tachwedd llynedd. Yn gynta, Gaynor Watkins, Janet Marks a Meryl Jones, Clwb Gwawr Llanymddyfri, Rhanbarth Caerfyrddin. Yn ail, Carol, Nia a Charis, Cangen Rhuthun, Rhanbarth Glyn Maelor. Y drydydd, Helen neu Betty Jones, Cangen Dyffryn Ceiriog, Rhanbarth Glyn Maelor. Ac mi oedd y canghennau canlynol hefyd wedi ateb bob cwestiwn yn gywir. Carol Eluned a Lynn o gangen y Garreg Wen, rhanbarth Ceredigion, Janet Williams, Gwen Morgan, Mair Francis ac Elfeira Harris o gangen Bro Barti Ddu, rhanbarth Penfro, Elspeth Page, Margaret Phillips, Nia Jones a Meinir James o gangen Bro Elfed, rhanbarth Caerfyrddin. Marian Roberts, Anwen Jones a Megan Jones, Cangen Blaenau Ffestiniog, Rhanbarth Meirionnydd, Judith, Ceri a Nia, Cangen Caerdydd, Rhanbarth y De Ddwyrain, Angharad, Nia, Menai a Cheryl, Cangen Dinbych, Rhanbarth Glyn Maelor, Elen Jones, Linda Jones, Delyth Francis a Gwenllian Lansdowne Davies, Cangen Llanerfyl, Rhanbarth Maldwyn Powys. Llongyfarchiadau iddyn nhw i gyd, da iawn chi. Helo, Gaynor Watkins ydw i, a fi yw Llywydd Clwb Gwawr Llanymddyfri. Mae Clwb Gwawr Llanymddyfri wedi mynd ers chwarter canrif ac rydyn ni wedi cael hwyl, sbort a sbri. Ond yr uchafbwynt yng nghanol blwyddyn ofnadw llynedd yw bod ni wedi ennill y cwis. Helo, fy enw i ydy Meryl Jones. Ces i magu ar fferm yn Llangadog a nawr dwi'n byw yn Llanymddyfri. Uh, dwi'n briod â Derek a mae gennym ni ddwy ferch, Delyth ac Eleri, a thri ŵyr bach, Griff, Twm a Celt. Uh, mae gwarchod yr wyron bach yn cadw fi'n brysur a hefyd dwi'n mwynhau uh, mynychu Clwb Gwawr. Um, ni wedi cael llawer o hwyl leni, um, mae'r pawb wedi bod cadw ni bod yn help mawr yn ystod y flwyddyn ofnadw. Uh, cawson ni llawer o hwyl wrth y cwiz. Um, hwyl fawr! Pnawn da, fi yw Janet Marks a rwy'n dod o Cil y Cwm. Fi wedi bod yn aelod o Clwb Gwawr am dros 20 mlynedd a wedi mwynhau cwrdd â pawb unwaith pob mis. Ni wedi cael lot o hwyl a sbri, dysgu pysgota, ware croquet, ware golf, gwrando ar pobl yn siarad, a mae pawb wedi mwynhau. Edrych mlaen i mwynhau blwyddyn nesaf to. A diolch i bawb am wneud y cwis a fi'n prowd iawn o fod yn aelod o'r tîm oedd wedi ennill. Hwyl fawr!